I've only got the first health. I didn't even realize. I've only got the first health upgrade. Jesus. Alright. Well. What's the place we haven't maxed out yet? Cafe. Cafe Moamdor. Smell Burger. Northwest Theatre Square. That's been done. M-side Calf. Yeah, alright, M-side Calf, which is the cake place, I'm pretty sure. Yep. Cake place it is. That man will never be completed. Mega fruit tart. Okay. Ah, yeah, maximum fruit tart friendship. Massive cake friendship. Let's go. Okay, now about your food, though. That's a nice ass view to eat. That's a nice ass view to eat at, though. Look at that. Granted, it's like a bull not too far, but still, that's nice. I like that. Alright, cool. There's bus. Got a croissant. Reminds me of one of my favorite vines. It says, damn, you made me drop my croissant. I know why I love that one. Stop, you nearly made me drop my croissant. Mitsuketato! You to see it! Mata o mai ka. This is Yagami's Kuze. Timmy no se de ora haji kaitan. Ich do not. Idoma de mana. Kono mama hikisagare kapten da ya. Jigo jitokudaro. Jigo? Nanda suri. Ste kibutten ja ne zo ora. Maji ka koits. Sakaki ba! Ne kasai. Onaka hetta yo. Keihin doumei shiten no. Sakaki ba kaito.今日はこいつがお前の相手だ。してんの。こいつが。ねえねえ、カサイ。本当にこいつをやっつけたらご飯おごってくれるの？もちろんだ。肉でもラーメンでもピザでも何でもおごってやる。本当だね。じゃあデザートもいいよね。ケーキでもプリンでも何でも食え。じゃあカレーは デザートに入れていいのか。あ、俺ホープな。食いたいもん食いたいだけ食わせてやるから。おい、そんな奴の口車に。ご、ご、ご、ご飯。Okay. All right, fair enough, I guess. Oh, alright, you guys are dead. I see him. The sacred relics. The sacred relics of battle. Oh,
don't know if he was healing or if he was powering up, but we're just gonna not deal with that. We're gonna just not deal with that. Bikes. The holy... No, not you. The holy relics of battle. I guess that counts. He did tap me. He did tap me. It counts. Tiny little smidgen of fatal damage. は帰っちゃったみたいだぞ。ちくしょう、おととい来やがれ。だからそりゃこっちのセリフだって。 All right. Who's the fourth one? Who's the fourth one? Who's the fourth emperor? The fourth heavenly king?While I'm here. いらっしゃいませ。Really? God damn it. The lightest of weights, I tell you. The absolute lightest of weights. Actually, no, that was a lot of alcohol, fair enough. I'll give you that.It's feeling like just for that massive guy about food, now I'm just demolishing entire restaurants. No, we're fine, we'll get, no, it's alright. No, we're fine. Straight line. We can do it.No, combat. I don't know if being drunk affects combat in any way. It might make people more likely to attack you, but I don't know if it affects combat. I could, but I'll wait. Kuroiwa? お前が帰ってくるのを待ってた。少し事務所で話せないか。また任意の事情聴取？次は札持ってくるんじゃなかったか。なんだとこら。野暮なこと言うなよ、八神さん。じゃあ、汚いところですけど。
それで何の用です？検察内部に裏切り者が一人いる。俺が思うにそいつは女だが、ある事件の捜査資料を持ち出した。その資料は創薬センターの副所長がカムロ町で殴り殺されたって事件のもんだ。 Don't know about that. あんた心当たりは？さあ、ありませんね。捜査資料の横流しだと？許せないよな、綾部。同感です。どいつもこいつも警察舐めてやがる。話ってのはそれだけですか？ここんとこ警察もお忙しいでしょうに。他に用がなければもう明日、泉田検事がお前と話したいと言ってる。新谷殺しの件でだ。お前が応じなきゃ逮捕状を請求するとさ。俺を犯人扱いする根拠は？それは捜査上の秘密だよ。とにかくお前は地検に行って検事と話せ。潔白ならなんてことねえだろ。札が出たらお前だっていろいろ面倒になるんだ。だがその前に自分を弁護するチャンスが来た、そう思えばいい。アドバイスどうも。泉田検事は知らない仲じゃないんだろ？なんで疑われてるのか分かってなきゃ弁護なんてできないよ。じゃあ行けばそれも分かるのか？さあな。そいつは検事の出方による。分かったよ。お互い誤解を解くいい機会かもしれない。明日また連絡する。あの上司にずっと連れ回されててね、まるで身動きが取れねえんだよ。そうらしいな、ご愁傷様。そっちはどんな調子？半年前、端木のテーブルについてた子と友達になりました。店が跳ねた後、テンダーへ連れて行きます。すごいな、完璧じゃん。しかも跳ねた後って。I'm still saying the cop is the mole or mole adjacent. He's either the moleOr working with the mole. That's how I see it. And again, I'm reminded of the Mentalist. There are guys, especially in the police force, who might not be Red John.But they are definitely Red John adjacent. That's what this guy strikes me as. I really could. But now we'll get speed first. Yeah, this guy strikes me as that. He's not, he may not be Red John, but he's Red John adjacent. Saori-san. お待ちしてました。八神です。少しいいかな？どうも。半年前に美香さんがついた客、この男で間違いない？うん、そう。橋木と正野のことはもう確認しました。美香さんが二人のテーブルについていたのは間違いないです。その人、正野さんでしょ？そう、
二人の様子はどんなだった？まあパッと見はよくいるサラリーマンの上司と部下って感じ。橋木さんが上司の悪口言って、それを翔野さんが愛想笑いで聞いてて。例えばどんな悪口？全部木戸さんって人の悪口知ってる？アドデックナインって認知症の新薬。え、ああ知ってるよ。ちょっと前までテレビでもすっごくやってたもんね。木戸さんはそのアドデックナインを開発してる一番偉い人だって。橋木たちはその木戸さんを悪く言ってたんだね。うん、木戸さんはさ、アドデックナインで儲けたいって人たちから接待とかお金も受け取ってるんだって。裏社会ともつながってるとか橋木さんはそう言ってたよ。裏社会？木戸さんがヤクザなんかとつながってるとか。詳しくは分かんない。でも新薬の利権っていうの、とにかくいろいろおいしい話ちらつかせてだいぶ悪毒やってるんだって。なるほどね。事件のあった夜、翔野の方は店でどんな様子だった？あの人は私のおっぱいばっか見てた。Fair enough。 必死に木戸さんの悪口言ってたけど。ほうほう、じゃありませんよ。なんか私に気づかれないようにチラチラ見てて、それがかえってキモかった。つまり翔野は橋木の。 So you're saying Shono's a creep? Got it。 うん、そんな感じ。愚痴っぽい上司にむっつりスケベの部下か。でもしばらくしたら橋木さんがこう言ったの。アドデックナインにはなんかでかい問題が隠されてるだろうって。でかい問題って？なんて言ってたっけな。捏造とかでっち上げとか。データの捏造、薬の効果のでっち上げ。そう、それで。なんかアドデックナインってそれくらいできすぎたものなんだって。だからそんなのが急に出るなんておかしいって言ってた。 This girl has amazing memory。 そこだな。それで翔野なんて？ただ何もありませんって言ってたよ。でもね、そしたら橋木さん絶対何かあるはずだって怒り出しちゃって、なんか必死すぎてみんなドン引きって感じ。橋木は必死だったはずだよ。え？梶平の会長相手にセンターを潰せると豪語してたんだからな。ところで半年も前のことよく覚えてるね。だって橋木さん店出た後誰かに殴られて死んじゃったでしょ。マジびっくりしたもん。 Fair enough, honestly。 それに私アドデックナインのことはもともと知ってたんだ。うちもおばあちゃんがアルツハイマーだからさ。アドデックナイン本当に早くできたらいいのになって。だから橋木さんたちの会話をよく覚えてたの？うん。なのに木戸さんが実は悪どいとか聞かされてさ、悲しくなっちゃうよね。そっか。橋木か翔野の口から梶平って名前は出なかった？梶平？関西で大手のゼネコン、橋木はその梶平のスパイでセンターを潰そうとしてた。潰すって？でも橋木さんって副所長とかセンターの偉い人でしょ。ああ、なのに金で梶平に抱き込まれてたんだ。でも梶平って名前は聞き覚えないな。今夜は疲れてるとこありがとう。もういいの？ああ助かったよ。気をつけて帰って。ありがとう。沙織さん、明日はお店何時に出勤？ごめん、私今日で辞めるんだ。え？
一晩だけだったけど、いつもと違う自分になれたし、楽しかった。マジで残念。沙織さん超綺麗だし、これからいろいろ教えてもらえると思ったのに。私が教えられることなんて。でも他に力になれることはあるかも。友達としてね。弁護士だったの？何かトラブルが起きた時連絡して。へえ、弁護士の友達なんて超かっこいい。ありがとう、またね。沙織さん、ご苦労様。おかげで助かった。いえ。事務所まで送るよ。星野君たちと集まった手がかりの整理もしたい。ですね。I don't know how it works, but can you just leave like that? Can you just not show up? Actually, you know what, to be fair, that works for like... Yeah, because I think there was a contract signed. You still in here? Come on. Yeah, I don't know if they signed a contract, but yeah, I don't know if they can just leave like that? Is that allowed? I guess. Just don't show up and yeah, what are they gonna do? I'm gonna grab the last beer real quick. The mega highball. That was not the last beer. I've been lied to. Oh yeah, by the way, sorry, I'm drunk. Don't worry about it. I am what is known as sloshed. I am buggered. I honestly thought there'd be no fights because I got Ciari with me. God damn, got the fucking Conqueror's Haki and shit. Actually, is it Conqueror's Haki or is it Armament Haki that does the Yo, you can attack someone without physically touching them. I think that's Conqueror's. The new upgrade that was in Wano. Yeah, I think that's Emperor's. Madam? What's this place? Quadro Garden. I'll keep that in mind. Game. There we go. Okay. It struggles sometimes. It struggles to load things. Okaeri nasai. Yappari. Kirei da. Saori-san.女は怖え。沙織君、これからずっとその格好でもいいんだぞ。まともな客が来なくなりますよ。着替えます。Here we go, back to the disheveled look. 副所長の橋木は計画的に殺された。梶平の会長が睨んだ通りで、その可能性はかなり高い。それがお前と沙織君で出した結論か。ええ、ハシキはアドテック内の論文にデータの捏造というような問題があると疑ってたようです。そして殺される直前までそれを必死に嗅ぎ回っていた。で、実際何か論文に問題あったのか。
僕一応その論文見たんですけど、ちんぷんかんぷんでした。今詳しい人を探してます。ただ論文に問題があるって話はネットでも聞かないですね。それでもハシキはそれこそ重箱の隅つつくように嗅ぎ回ってた。そこでもし何か問題が見つかれば、今頃創薬センターは閉鎖されてたかも。じゃあその何かを隠すためにハシキは殺された？いや、論文一つ守るために殺人まで起きるかね。起きるんじゃないですか。アドデックナインの論文発表以来、何百億って予算が創薬センターや厚労省に回っているそうです。そんな大金が動くとしたら、人一人死んでもおかしくないです。問題は誰がハシキを殺したかです。直接手を下したのはプロの殺し屋だった可能性が高い。例の黒いレインコートの男だよ。それが殺し屋なら雇った黒幕がいるはずです。ああ、そいつはアドデックナインや創薬センターを守りたい誰かだ。誰かって誰だ？俺なんかには想像もつかないよ。がそういえばセンター長の木戸はアドデックナインの将来性を餌に悪毒稼いでいたらしい。おまけに裏社会とつながりがあるって話まで出てきた。八神さんはめちゃくちゃ軌道を疑ってますね。ふん、叩けば誇りは出るはずだ。もしかしたら新谷も変に創薬センターへ近づこうとして、それで軌道に殺されたってのか？その可能性も考えられます。ただそこまで仮説を固める前に、俺はもっと軌道を探りたい。でもこの間の様子だと僕らもう軌道に近づけませんよ。相手はそれこそ時の人ですし。ああ、だから俺らで無理なら代わりに検察に動いてもらえばいい。え、知見に？ちょうど明日泉田検事と会うことになってるんでね。泉田検事ってついこの間八神さんを逮捕しようとしてたんじゃん。今もそうだよ。明日もその件で呼び出されたんだ。じゃあ検察が俺らに都合よく動くわけねえだろうが。話の持っていき方次第ですよ。それでもしうまく検察を味方にできれば、俺への疑いも晴れるし万事解決です。一体どうするつもりなんだろう。I don't remember who this guy is. Is he the bad lawyer? The one that loses every goddamn... loses every goddamn case we see. Ori san に活躍してもらった甲斐があったろ? You have anything to say about that? Okay. But yeah, like, is he the one who loses every single goddamn case he's given? Pink Street entrance. Alright. Come on, alcohol. Run. I think it's the one that loses all the time. I genuinely don't remember. It's not the big guy with the glasses, the older guy. So it's gotta be the bald guy. Or the shaved head guy. Who can't win a case to save his life. And is somehow a lawyer. Prosecutor at that. Prosecutions who basically win 99% of their cases, but don't worry about that, this guy sucks.
It wasn't locked this time. That's weird. Do you have to unlock it once per chapter? Maybe. これから東京地検に行ってくれ。泉田検事がお前をお待ちかねだ。なんでわざわざここに来るんだ。電話で済ませりゃよかったろ。虫の知らせってやつが来てな。え？お前がもしこのまま逮捕されたら、その顔も見納めだと思ってよ。演技でもない。まあ、もし逮捕されてもあんたから情報を買ってたとか言わないよ。それが心配で来たんだろう。ああ、もし行ったら無所に殺し屋送り込んでやる。あんたにそんな力はないよ。黒岩にいいようにされてるもんな。ありゃ世を忍ぶ仮の姿だ。黒岩がいない今なら答えてもらえるのかな。なんで俺に新谷殺しの疑いがかかってんだ。警察はどんな証拠を握ってる。まさか知らないってことないだろう。いや、本当に俺も知らねえんだ。今回黒岩は側近以外の刑事に全然情報を下ろしてこない。何なんだろうな。そっか。すぐに地検に出頭しろよ。あいにくお車代は出ねえけどな。わかってるよ。Again, he may not be Red John, but he is Red John adjacent. Is all I'm saying. He is Red John adjacent. All right, let's go get arrested. Gonna have to fight our way out of the police station. It's gonna be crazy.Kaido's gonna come in, drive through the wall in a truck. It'd be wild, I tell ya. Mifuyu's gonna be there and be like, what the fuck is happening? I don't know these guys, I promise. お待ちしてました、ヤガミさん。わざわざお出迎えか。私の顔見せて。八神君を油断させたいんだって。泉田検事が。あいつ相変わらずだな。そういう小細工が好きなとこ。八神君は今日何て言われてここに来たの。泉田検事が俺と話したがってんだろ。話によっちゃ俺に逮捕状を出すつもりとか。どうかな。そんな気楽な感じじゃないと思うよ。え、じゃあどんな感じ。例えば集団リンチでも始めるみたいな。おいおい、ちょっと頑張ってね。失礼します。八神さんをお連れしました。 Why is this room yellow? ご苦労さん。 What happened? 検事生までいるんだ。どうぞ。It's a young guy at the end. 集団リンチか。あんた方はみんな検事さん。八神先生、黒岩刑事から聞いていると思いますが、新谷弁護士が殺害された件でお呼びしました。ただしこれは非公式な場です。まあ、お互い知らない仲じゃないですし、軽く雑談するつもりで。軽い雑談ね。でも俺はあんたが望むような話はできないよ。例えば俺が新谷を殺しましたとかそういう話は特に。
そもそも立証責任っていうのは検察にある。なんで俺に新谷殺しの疑いがかかっているのか、まずその根拠を聞かせてくれるかな。新谷先生が亡くなった夜、あなたは何をしていましたか、八神先生。質問に質問で返すのか、ずいぶん横暴なんじゃ。あなたに事件当時のアリバイはあるんですか。教令会のヤクザたちが詰めてる KJ アートって会社がある。事件の晩はその近くで若頭の塩屋たちと会ってた。俺のアリバイは連中に聞けば確認できるはずだ。ではあなたの事務所から新谷弁護士の死体が出てきたのはなぜですか。俺に聞かれたってわからないよ。犯人を見つけてそいつに聞いてくれ。だからあなたに聞いてるんですよ。ちょっといいかな。森田健二生、お願いします。八神さん、あなたは新谷弁護士のスマホから発信履歴を盗み見しましたね。新谷さんは亡くなる前、創薬センターに電話をかけていらした。そのことを知ったあなたは間もなくセンターに押しかけて、木戸さんや庄野さんを問い詰めている。なぜそんなことを。新谷が何で殺されたのか自分なりに調べようと思ったからです。それは警察の仕事ですよね。検察や警察には任せておけませんよ。よくトンチンカンな犯人を捕まえてますからね。まさに今の俺みたいの。なるほど。では犯人は別にいると、あなたはそれをこの場で説明できますか。刑事事件の立証は検察の仕事です。俺に犯人の説明させるのはお門違いじゃありません。固いこと言わないでください。ここは法廷じゃないんですから。ぜひ八神さんのご考説を賜りたい。ん？お願いしますってことですか。お願いします。じゃあやってみますよ。俺は新谷が殺された背景には大きな前提があると考えてます。ご存知の通り、まず1年前にアドデック9という新薬の論文が発表されました。アルツハイマーを治せるとして非常に期待されている。ところがそれを開発する創薬センターの関係者が半年前ある事件で殺されたことはあまり知られていない。センターの関係者が殺された？誰だ？創薬センター副所長の橋木徹。橋木は神室町でたまたま行き合った相手と口論している姿が目撃され、その後路上に倒れていた。素手で暴行を受けており、病院に運ばれて3週間後に死亡。今も犯人は見つからずじまいです。ケンジはこの事件を、私は、You didn't even know about this? Come on. 確かに大きく取り上げられた。Come on, guys. It's your job. ところで、この橋、Oh, to be fair, the prosecutor is not the police. 裏があった。関西の大手ゼネコン、梶平グループの会長のために動いてたんです。We're really just spilling the beans. 創薬センターを We're really just spilling the entire beans. 計画を持ってましたね。教令会のヤクザを手駒にして、厚労大臣にも根回しを済ませていた。ところが、アドデック9の登場で計画はご破産。表に出ない大損失をかぶってしまった。その額、1000億。何？そんな梶平に、アドテック9を潰してみせると豪語していたのがこの橋木です。そして橋木は神室町で暴行を受ける直前、もう一人のセンター関係者と会っていた。
店でハシキと飲んでいたのはアドデックナインに深く関わっているこの人物です。泉田健二は見覚えがあるはずだ。彼は3年前にセンターで起きた事件の目撃証人だった。生前の被害者枠という老人を見たと証言していた。覚えている。ショーノって研究員だな。あ、そしてアドデックナインの開発ユニットリーダーでもある。このショーノにハシキはアドデックナインの論文には何か問題があるはずだと詰め寄っていた。問題というのは？例えばデータの捏造や薬の効果のでっち上げ。そもそもアドデックナインは創薬センターの閉鎖話が出た途端突然センター長の軌道から発表されたものです。ハシキはそれをできすぎと考え裏をしつこく嗅ぎ回っていた。ただその動きは。Okay, but how much of what we're telling them is going to be either ignored or used against us? 非常に目障りだったはずです。じゃあ、ハシキは計画的にカムロ町で殴り殺された。よかった。そう考えるのは俺だけじゃなかった。あなたもそう思ったわけですね、泉田健二。こうなると、アドデックナインの周りには何か随分と深い闇があるんじゃないかと思いません？ここで新谷の話に戻ろうか。新谷も死の直前、創薬センターに電話をかけて何かしらの接触をしようとした。そのことももしかしたらアドデックナインの闇に潜む誰かを刺激したかもしれない。そしてハシキ同様邪魔者とみなされたっていうのはどうです？つまり俺が言いたいのはアドデックナインを守るために誰かが邪魔者を消している可能性があるってことです。もしそれを検察がまるで検証できていないんだとしたら俺を逮捕する前にまだやるべきことがあるんじゃないのか。そうだろ泉田。それでも今すぐ俺を逮捕したいならその根拠を教えてくれ。あんたらには十分頭数が揃ってんだから。興味深い話ですね。大変興味深い。 It is. 私たちが知らない情報もあった。よく調べられてますね。必要なら俺が持っている情報は全部渡します。相手は世間に支持されて今をときめくアドデックナインだ。その闇を調べるなんて一回の探偵には荷が重すぎます。泉田健二じゃなくあなたとならうまくやれるかも。Okay, now for the know you. Now for the Uno card. Yagami. 失礼、大事な電話だ。もしもし。そうですか。ええ、ご苦労様でした。それじゃ。実を言うと新谷弁護士殺害犯についてはすでにもう裁判所に逮捕状を請求していたんです。今の電話は無事に受理されたという報告でしてね。これだけ言っても俺を逮捕するのか。逮捕するのはあなたじゃありません。え？ただあなたにはちょっとした役割があったんです。もちろん事件解決に向けてのね。よく聞けよ八神。新谷を殺したのはなカムロ署の綾部だ。 Oh, that's a massive doubt. 何？死体から出た弾は綾部の銃で撃たれ。 It's not hard to steal a man's gun. 間違いない。奴が新谷殺しの星だ。 This is a colossal doubt. This
This is a colossal, magnum, absolute, stupendous doubt. I couldn't doubt more if I tried. Absolute unbelief. Zero belief. Untruths right there. That is so staged. Come the fuck on, my guys.